Kora bo kbiu a ikel tekingel a Dios er kid el ngar sel text er kid er chelecha el ikang. Kede dirk ngar sel ongeru el Korint er a sel 11 el klou el bliongel. E ak mlo rokir sel sharing er a last time er a sel verse 21. Ng di ng soak el mo chuieuii sel 20 el mer tia el 21, e chuieuii el mo er sel ulebongel er tia el chapter 11. Ng uaisei, e le ak medengei el kmo kom di outekangel el ousibai er kemiu a chad. Me a lechub e di lousbech er kemiu el kirel a ungil er ngii. Me a lechub e longeblad er kemiu. Me a lechub e lemetengel a osengel er kemiu. Me a lechub e longedelekelek el kmo ng dimlak a er kemiu. Ng di a lsekum ng ngar er ngii a melasem el meruul a chisel, e chelechang e ak kora keblung e melekoi, e ngak me ak dirrek el mo melasem el meruul a chisel. Te kmo te Hebrew, me ngak me ak dirrek el Hebrew. Te chad er a Israel, me ngak me ak dirrek. Te tiul a Abraham, me ngak me ak dirrek. Te mesiungel a Kristus, ak kora keblung er a omelekingek. Ng di ngak a lmuut el ngar er uchei er tir er a omesiungel a Kristus. Ak liluut el meringel el oureor, e liluut el betok el kora kelebus, e liluut el betok el kmechelebed, e liluut el betok el bo kucherur a kodall. Mle eim el 39 el chelebed er a chimorir a rechad er a Judea. E mle edei el chelebed er a kerrekar er a rechad er a Rom. E mle ta el kubet er a bad. E mle edei el kim ngar er a diall el mo obeu er a daob. E mle ta el kesus me a ta el llomes el di kim multechakl er a daob. Me a ildisel a omerolek e ak mlo cherur a ringel er a imui me a ringel er a remerechorech me a ringel er a rechad el kim ta el chad me a ringel er a Gentile me a ringel er a chelsel a beluu me a ringel er a chelsel a oreomel me a ringel er a daob me a ringel er a rechad el diak el mera el bebil er kid. Ak mle meringel el oureor e mlo chuarm. Mle betok el di diak a cheliuek er a klebesei e mo songerenger e meched a renguk. E mle blechoel el mo diak a kelek e mekerasem e diak a bilek. Kede mo mechei el lmuut el bebil er a tekoi. Ng di sel kmal mle chuarm a renguk er ngii a sebekreng er ngak el kirel a ikelesia el rokui. Ng techa mo mechitechut e ngak a diak? Ng techa a luroklolii el mo ruebet er a klengit e ngak a diak bo loodechudel a renguk el mekngit a renguk? A lsekum ng kirek el meruul a chisek, e ak mo melekoi a ikel lolecholt er a chelitechetuk. E a Dios el Demal a Rubak el Jesus el kirir a rokui el chad el oldanges er ngii el mo cherechar a medengei el kmo ng diak kutingaol. Se er a kngar er a Damaskus, e a bdelul a beluu el tiltii a king Aretas a uledercheterir a rechad el mo omekbat e omdechem er ngak. E ng di rumerang a ultechak er a metetoech er a sersel a beluu e uimimak er a soaleb el mo er eou me a kiliis me ng dimlak ludechemam. Aika a tekingel a Dios el mer kid, a kulengit el mo donguu el olengit. Chedaol Chedam el Dios, kemam el ngar er a eanged. Aki kuk mermang er medam e Rubak er chelecha el sikang. A kot a ki kmal mereng a sulem el uase Rubak, kom kmal mesaul, kau kirel aika el Rubak a kmal ungil medengei aike el chelitechut, aike el ngesongesam, a bek el sils. Rubak e dirkak meterobel el olengeseu er kemam er a bek el sils. Reng er kau Rubak a kiei er a ngar er a chelsam, omeklatk er kemam, el meklatk er kemam. Aki blechoel e Rubak el meklatk er a most of the time, aike el tekoi e Rubak el ki bo meruul el diak el oduir a rengum, a reng er kau Rubak a blechoel. Me kmal mesaul e Chedam el Dios, even though aki mla tuobel, aki mla nguu a ngar er kemam. Ng di ngar er ngii aike el bebil er a chiras el ngar er kemam e Rubak, el dirkak ki bo mnguu sel complete el cherrengelel a klengar, ngii a soam a ki bo mo ua ngii Rubak until Christ come me a lechub a ki tuobed. Di kmal mesaul e Chedam el Dios, er aika kid el temam el dirk ngar tia el beluulechad, e Rubak e kau a ngar er ngii a omoruul er ngii, kirel sel kmal tokubets. Me ak kmal ngar tia e Rubak e omtechei er kemam el rokui el uase aika el tekingem el kuk ki bai ki mo omes er chelechang, olsebechel e Rubak el mo ngii a tokeror er ngii. Olsebecham el mei el oba ungil reng el uase el chutem e Rubak el choit aike el tanel el mlo er ngii, el mle ungil chutem el dilubech aike el tanel. Me kmal mesaul e Chedam el Dios el uasei a reng er kau a obengkemam. Melemolem el obengkemam er a bek el sils, even er a taem, e sebechel e Rubak el mo kemam el ki ua ika. Ak kmal di mo olterekokl er a rebek el chad e olengit a klengar er kau. Kmal mesaul e Rubak, ak dirrek el kmal di mo olengit er kau el uasei a reng er kau, olengit kid a mo sensei er kemam, e bo lengii a mo deruchel. Sulem aika kid a volunteer er kemam. Amen. Kmal mesaul e mla mo sebechir el mo dengchokl e bo domes. Sel mo dara subeled er chelecha el sikang a sel kmo el uasei a mo chuarm el kirel a ebangkelio. Kid a mla mesuub a subeled, especially a ngka el Paulus a kmal betok el sobel a desuub er a klengar. El sel a rokui el apostol er a Jesus Kristus, e ngka kid a kumdasu el uasei tirke kid el ta er tirke el apostol el uchul me a Paulus a dirrek el di ngii el claim el uasei, ngak a kuk mlo meringel a urerek me aike el mlo kar meringel tekoi el kuk ngar er uchei er tirke el bebil. E kede mesa sel klengar er a Paulus el uasei tia mle teletelel a klengar. Mlo chuarm er a betok el tekoi, mlo experience er a betok el tekoi er a klengar er ngii, el di tia kid el berkel ebangkelio. Me ng sel ngar tiang el tekoi el kora blok ulemdasu er ngii el tekoi el uasei mo dara subeled er chelechang a uasei mo chuarm el kirel ebangkelio. Tia el ebangkelio el rudam a kired el kmal medengei sel tekoi el uasei a lsekum ke tokot a klengar er kau el kirel a urerel tia el ebangkelio, e kulterekokl el mo face a betok el ongarm el kora diak di expect sel uasei me ng tiang a di doruul er ngii e diak a ngerang el mo happen. Of course, e a klengar er a chad el domerek er tia el tekoi el mo er tir, a rechad el llechot er a klisichel a cheral me a lechub e ng llechot er a klisichel a klengit el ngar tia el beluulechad. E sel lsekum kede mo oba tia el ebangkelio el mo share el mo er tir, e ng betok aike el mo oppose er kid, mo betok aike el tekoi el mo omtok er kid. Le cheral a diak el di lelakl el bikid me doruul a urerir a Dios. Le ng dirrek el diak el soal el release er a rechad el ngii a mengedereder er a klengar er tir el ngar tia el klengar. Me ng mo er aike el tkul er bab el sebechel el melasem el merrob a ureor el kirel a klengar er a chad el mo sebechel el mo mimokl er aike el cheral a ousbech el melechetel er a ngike kid el chad el ngar er a chelsel aike kid el tekoi me a lechub e ng klengit. Me ng a urerel a ebangkelio a diak el beot, ng kired el mo chuarm er ngii, me ng kired el expect sel uasei kede mo chuarm a doruul a urerel a ebangkelio. Ng ngar er ngii a kldei el point el ngar tiang el soak el mo tmung, e kede mo mesa aika el subeled el ngar tiang. A kot el tekoi sel kmo el uasei a chelsel a chelitechut e a klisichel a Dios a obeketakl. Sel ongeru el tekoi el ngar tiang el bo dirrek el bo soak el mo dulii el point er ngak el ngar tiang, me sei kau ke tang, sel mo mengeru el tekoi. A ongedei el tekoi el ngar tiang el, ongedei el point er ngak el ngar tiang, me sei a ringel me a ongarm a meketeklii a klisichel a klaumerang. Aika kid el kede el tekoi, a soak a bo domes el part er tia el text. A domes er tia el text er chelechang el domuchel er sei kid el verse, tia mera el verse 21, sei kid a blo kstop er ngii er a last time. E soak el continue el omuchel er sei kid, ng di uchul me ak mlo menguiu er sel verse 20, a kora connected el mera tia kid el 21 e kede mo. Ng di sel verse 20 a uchul me ng ungil a lemechuiu a mo er ngii a kora lmuut el remind er kid er a ikel subeled er a mla mo merek el, sel mlo merek el Sunday. El Paulus a kmo sei, e le ak medengei el kmo kom outekangel, kom outekangel a lousibai er kemiu a rechad. E ngar er ngii ikel bebil er a tekoi er tiang el Paulus a melekoi el mo er tirka el Kristiano er a Korint. Me sei kom outekangel aika kid el tekoi, kom outekangel a rechad el lousibai er kemiu. E dirrek el uasei me a lechub e di lousbech er kemiu el kirel a ungil er ngii. Aika kid el tekoi a meldung er a last time. Me sei, me a lechub e longeblad er kemiu. Me a lechub el metengel a osengel er kemiu. Me a lechub e longedelekelek er kemiu. Sel verse 20, sei kid a kora mo uchelel tia kid el subeled el ngar tiang, me sei, ak meruul el kmo ng dimlak a klisicham el mo uaisei. O, sel mlo kora tia kid el tekoi. Me sei ak meruul el dimlak a klisicham el mo uaisei er kemiu. Ng sel part er tia kid el sobel, ng dirrek el tia kid el verse 21, me sei, ng di lsekum ng ngar er ngii a remelasem el meruul chisel chelechang e ak kora kebelung e melekoi, e ngak me ak dirrek el mo melasem el meruul a chisel. Sel kot el part er tia kid el 21, e a Paulus a mo melekoi er sel tekoi el uasei ak meruul el ng, you know, aika el tekoi el loruul el eko er kemiu, aika dimlak meruul. Of course, e kid a medengei el uasei a Paulus me tirke el apostol el mle uchul e tirka el chad a mlo oumerang er a Jesus Kristus, aika kid a ikel teletelel a sel lsekum e kede oba ebangkelio el omerk er ngii el mo er a rechad. A ebangkelio a mlei er kemiu, a dimlak lemei el meruul er kemiu el mo sibai. See? Tia kid a tekoi el kired el mo medengelii el uasei tia el ebangkelio a uchul me kede omerk er ngii, e medengei el kmo sei tiang a ngosuir a klengar er a chad, ng rullii a chad el ngii meklir a ikel llechot er ngii. Diak el rullii a chad el mo slave. Me a lechub el bo llechot er a klengit me a lechub e ng ikel tekoi el bla er a chelsel er a before. Ng rullii a chad el mo mimokl er aika kid el tekoi el bla el llechot el ngar er a chelsel, el mle chuarm el ngar er a chelsel aika el tekoi. Sei kid a urerel el ebangkelio, sei kid a klisichel el ebangkelio. Me ng sel ngar tiang a Paulus a melekoi aika el tekoi. Me sei, me a dirrek el bebil er a tekoi el dirrek el sebeched el mes el ngar tiang el under tia kid el tekoi, me sei ak meruul el kmo ng dimlak a klisicham el mo uaisei er kemiu. A dirrek el mes a bebil er a tekoi el ngar tiang, me sei, me a dimlak a ki mo ousbech er a tekingel a Dios el mengerker. Tia, aika sebeched el di tekoi el ngar tiang e ng dirrek el medung a bebil er aika el tekoi el ngar er aike el scripture el subeled el bla de baber er a before el mera el mei. Me sei, tia el tekingel a Dios a ngar er ngii a rechad el ousbech er ngii el mengerker. You know, te mengerker. Ng di kemam a, tia sel aki mo merek er ngii el eko er kemiu, e aike el domes el bebil er a scripture el connected el mer tia kid el tekoi el dosaod er ngii. A sei, ng dimlak ki mo ousbech er tia el tekingel a Dios el mengerker. Mle bleketakl aika el tekoi, mle bleketakl a ureram el eko er kemiu. Sel aki mei, e ki mo merek el ebangkelio er kemiu, el eko er kemiu, e mle bleketakl aika el tekoi. Dimlak a sel uasei, mo er ngii a kora telkib el ngerang el derellii el okiu tia el ebangkelio, e mo benefit el mer kid. A dirrek el uasei, me a dimlak ki mo olekoi a cheleblad el tekoi. Dimlak ki mo olekoi a cheleblad el tekoi. Le aike el ki mo olekoi el tekoi el kirel tia el bergel ebangkelio a mle klemerang el tekoi. Tekoi er a diak a ulebongel el klengar. Tekoi er a klengar er a chad, el uasei a chad a mekngit el chad, therefore e ng mlo cheroid er a klebkellel a Sel rullii a chad me ng lmuut, sebechel el lmuut el mera Dios. Sel bo lekengei el uasei ngak a mekngit el chad el olengit er a Dios el mo ousubes a klengtil el nguu a Kristus el mo er a klengit. Sei kid a rullii a chad me ng mo sebechel el lmuut el mo er sel di bla lengar er ngii, me a lechub e sel moktek er a Dios el kirel a klengar er ngike kid el chad el mo sebechel el mo soal. Me a dirrek el uasei, me a dimlak ki mo lekoi a mengar er bab el tekoi el rullemam el mo ngar er bab er kemiu, e kemiu a ngar. Aika kid a ikel bebil er a tekoi el ngar tiang a ak di menguiu aika el bades, e kora di meditate aika el tekoi, e aika kid el mla kdung el ngar tiang a sebeched el mes el uasei. A uchul me a Paulus a dilu el uasei, ak merur. Ak merur el kmo ng dimlak a klisicham el mo uaisei er kemiu. Di mle sebechir tirka el apostol el meruul a osisiu el tekoi er tirka el chad, sel donguiu er sel bus el mera el 20 el mera el mei, mle sebechir el meruul aike el. Mle sebechir el ouslave er tirka. Mle sebechir el olistir tirka el chad me te ua el blo el slave er tirka. Mle sebechir el, you know, el meruul aike el sorir el tekoi el omekar me tirka. Mla er ngii a, mle sebechir el tekoi el remuul. Di dimlak. Aike, dimlak el moktek er tir aika kid el tekoi. Me ng sel kumes er ngii el tekoi el ngar tiang, el kid el Kristiano a kired el subii a uasei, kid a kmal kirel bleketakl a mission er kid. Sel okedongel a Dios el ngar er a klengar er kid a kirel bleketakl. A rechad a omes er ngii e medengei el uasei, tirka a Kristiano, tia kid a uchul me te Kristiano, e tia kid a, aika kid a ikel tekoi el loruul el bleketakl el ngar er a medrir a rechad. Me a lsekum ng tekoi er a ureor me a lechub e ng tekoi er a ngerang ngklel ikel a ikelesia, ng kirel el mo bleketakl a omesiunged. Me diak el kora rechad a mo melechedech er kid el kmo sei, tirka me te Kristiano, e aika kid el tekoi el loruul a different er a ikel tekoi. Kirel el mo bleketakl a rokui el tekoi. A domes er sel ngar er a Romans er a sel chapter 1 a verse 16 el ua 17. Ia, aika kid a ikel kuk uasei, cross reference, kirel a mo melisiich aika kid el tekoi el domes, tiang kmo sei. Sel verse 1 er a 16 el mo 17, aika kid a tekingel a Paulus, osisiu el Paulus a meluches aika el tekoi el mo er tirke el Kristiano el ngar er a Rom. Kmo sei, e le kmal diak merur er a ebangkelio, ng klisichel a Dios el olsobel er a rokui el oumerang el kot, ng mo er a rechad er a Judea, e dirrek el mo er a re-Gentile. Sel verse 17, kmo sei, e le ebangkelio a olecholt er a kmo mekera Dios a lomeklemalt er a chad. Ng okiu a kmo a chad a oumerang er a uchul el mo er a ulebongel. Ng ua ikel lolekoi a chedaol llechukl el kmo a chad el oumerang a muklemalt er a Dios. Aika kid a ikel klemerang el tekoi el kirel tia kid el ebangkelio el Paulus me a reapostol a ulemer. E a Paulus a kmo sei, ng diak merur tia el ebangkelio. A rechad a mo melekoi a dechedechel tiang me a kngtil tiang me a klebelnguk el kuk mla mo kebelung el kirel aika el tekoi, ng di ng diak merur. Le kmedengelii el kmo sei, tia el ebangkelio a ngar er ngii a rerrir a klengar. Tia el ebangkelio a oseblii a klengar. Tia el ebangkelio a uchul me aki mla suobel, a uchul me aki mla soiseb er a diak lomengelel a klengar, tia kid el ebangkelio. Me a Paulus a kmo sei, ng kmal diak merur tia el ebangkelio. A rechad a locha mo melenguul er a Paulus, ng di kmo sei ng kmal diak merur, ng diak ker a ikel uldesuir me a ikel tekingir a rechad el melekoi. Kau me ngak el Kristiano, diak el kired el mo osisiu el klemerang el tekingel a Dios el uasei, ng diak merur tia el ebangkelio, a rechad er a blik a bo lolekoi er ngak, a resechelik a bo loltuub er ngak, a rebebil er ngak a bo lolekoi aika el betok el tekoi el mei er ngak, ng di ng diak merur tia el ebangkelio, e tia el ebangkelio a lengar er ngii a rerrir a klengar. Kom medengei el rudam el uasei a rechad a mo remiid el mo er a beluu er a Ngau a lsekum ng diak a chad el kongei el mo oumerang er a Jesus Kristus el nguu el mo osebelii. Kid a uchul me kede chuarm e meringel el kirel tia el ureor a diak el soad a rebebil er kid a bo lsiseb er a beluu er a Ngau. Ta el klebesei el rudam, e sel bo dodechor ngar er a medal a kerrekeriil, me bo lobii a rechad el mo er a ikel kirir el ngar er ngii. E ng mo mekngit a rengud er tirke el chad el rirells aika el tekoi e dimlak bo loumerang aika el. Le ng kmal bleketakl el ngar tia el Dios me sei, e sel uriul sils e a rechad a mo dechor ngar er a medal a Kristus, sel kerrekeriil, a sel medal a kerrekeriil, e a rechad a mo omes a ikel rokui el tekoi el ureor el ngar tia. Ng diak a mo obart er a ikel tekoi el ngar tia. Klengar a rechad el ngar tia. Le ng dirrek el mo kmo sei, a om Kristiano, me a omla mo Kristiano, me kid a di mo olecholt a ikel tekoi, kid a mirruul el ngar tia. Me a lsekum kede mle Kristiano, e kora di uleba bleoterreng, el dimlak el blak a rengud, e ng ua ikel dullab el meleketek er tia el blai. el ua chudel me a lechub e ng ikel sebechel di meduch. E a Paulus a dirrek el melekoi er tiang a Korint. Me a sei, sel sils e aika kid el rokui el tekoi a mo meduch sel, you know, aika kid el kau, sei kid el kau el lolekoi er ngii. Ng di lsekum e kede meleketek er a blai el ousbech a gold me a silber, e ng diak bo lemeduch aike el urered. Se mengeteklii sel uasei, me a lsekum e kede uleba blak a reng el kirel a berkel tia el ebangkelio, e aika kid el urered a diak bo lemeduch. Di lsekum e kmo sei, ng diak, e tia kuk di, ika me ak di, you know, ng kuk di mo temel me ak, ng kuk di mo temel el kuruul tia el tekoi, le ng a pastor me a lechub e ng diak a di lungerak me a lsekum ng meruul tiang, me ak di mo rullii, because it's a, ng dimlak a renguk. Aika kid, aika kid a sei, ngikel chudel me a lechub e ngikel hei el dolab el meleketek er tia el chedal a Kristo. Aike ta er a klebesei, aika kid a mo meduch. Me ng ngar tiang a Paulus a kmal el soal el meketeklii tia el tekoi el kmo sei, me ng kmal diak meruul tia el diak meruul er tia el ebangkelio. Le ng klisichel a Dios el olsobel er a rokui el chad. Di, rudam, a re Kristiano, a diak el Kristiano el chad a diak lesa tiang. Di kau a lsekum e ke mla osebelel a klengar er kau, e ng kirem el medengelii tia el tekoi el uasei, ngak a uchul me ak mle change a klengar er ngak, a dimlak a di mle klisichel el doai, e change a klengar er ngak. A klisichel a Dios a mle, a ngiltii a klengar er ngak. Ngilai a ikel mekngit el er a klengar er ngak a ldu me sebechek el medengei el kmo sei ngak a mla. Isei kid a klisiich el lolekoi er ngii a Paulus el ngar tiang. Uasei, ng diak meruul er tia el tekoi, le ng klisichel a Dios. Klisichel a Dios. Ebangkelio er sel mei, ngera ikel blel meruul ngar. Ebangkelio a olecholt er a kmo mekera a Dios a lomeklemalt er a chad. Mekera a Dios a lomeklemalt er a chad. Ng okiu a kmo a chad a oumerang er a uchul el mo er a ulebengelel. Ng ua ikel lulekoi a chedal uchul el kmo a chad a oumerang el muklemalt er a Dios. E tiang a blechoel el dosaod er ngii er a bek el temel. Uasei, you know, a chad a oumerang er a Jesus Kristus, diak lultuil er a. Tia kid a ebangkelio el soad el omes er ngii el ngar tiang, a uasei a uchul me ng sel dart er a sulied el ngar tiang a uasei, mo chuarm el kirel a ebangkelio. Of course, a ebangkelio, tia el kirel a ebangkelio. Choit a temed el kirel, e bo decharm el kirel. Diak di bo lak a belkul a ikel doruul. Sel ngar er a dirrek el kot el Korint, sel kot el klou el bliongel, sel 10 me a 9, kekerei el bad, aika kid a ikel lolekoi. Dirrek el Paulus el mo er tirka kid el Kristiano er a Korint. Me sei, e le osisechakl el kirel a kodellel a Kristus er a kros a klebelung el tekoi er a rengrir a remo army, a remo tebeak. Ng di kid a remo suobel a klebelung. Ula Paulus a ngar er aika kid el sulied er chelechang el domes el ngar tiang. E a Paulus a mo mesaod el kmo sei a klebelung, you know. A rechad a omes el kmo sei, aika el lolekoi a Paulus el tekoi, aika el lolekoi a Paulus el tekoi a klebelung. Aika el tekoi el lolekoi a Paulus a klebelung er a rechad el tir a mo er mei, tirke el orrenges aika el tekoi. Ng di Paulus a kmo sei, you know, ng di klisichel a Dios el mo er tirke el. Klebelung. Mo er tirke el chad el mo medechel. Ng di kid el mo suobel. E lak de mo omes er sel tekoi el ngar tiang el dirrek el uasei, me a Paulus er sel bo lomerek er a ebangkelio el mo er tirka el Kristiano el ngar er a Korint. E aika kid a ikel tekoi el ledung el mo er tirka el Kristiano, me ungil a dirrek el obes, e bo domtab aika el tekoi, e dolengit er a reng er a Dios el mo mesuub er tiang. Sel ngar er a Romans er a sel 2 el bliongel, e lak de kuk mo omes a tirke el Kristiano el ngar er a Rom. Aika kid a ikel tekoi el Paulus a dmung el dirrek el related el mo er aika el dosaod el tekoi. Ng mlo uasei sel chapter 2 er a verse 1 to 5. Aika kid a ikel tekoi el kmo sei, ngak a se er a kmei er a delongeliu, kemiu el odam, el me omerk er er a mle berrotel el klemerang el kirel a Dios, e ng dimlak kuusbech a mengasireng el tekoi me a llomes er ngii. E le kdilbir er a renguk a obes a rokui el tekoi er a kngar er a delongeliu. E di melebedebek er a di ta el Jesus Kristus me a kodellel. Se er a kngar er a delongeliu, e ak mlo mechitechut e ulemrit er a dak. Me a kungedecheduch me a kulisechakl e ng dimlak kusbech a duch er a omelekoi el ultuil er a llemesel a klalo. E bai milisiich a tekingek el ultuil er a klisichel a reng er a Dios. Me kemiu a oumerang er chelechang el diak multuil er a llemesel a klechad, e bai ultuil. Aika bebil er a tekoi el ngar tiang, e a Paulus a dmung el mo er tirka el Kristiano. E dirrek el ungil a dolatk aika el tekoi el uase even Paulus el kmal mlo merael a chisel el, you know, el mesiungel a Dios, el Dios a ulusbech er ngii el remuul a betok el mengasireng el urerel a Dios. Kede menguiu aika el babilngel el mo er a kakerous el ikelesia. Sel a rokui el apostol er a Jesus Kristus, e a Paulus ngike el mle kot el betok el ikelesia el redal me a lechub e ng ulekiu a Dios a ulekiu ngii e ng metuub a ikelesia. Ng di sel ngar tiang a Paulus a mo melekoi er sel tekoi el uasei, se er a kmei er a delongeleu e ng dimlak kusbech a llomes el reng er tia el beluulechad, ng dimlak ultuil er a klisichel a chad. Ak bai kmo uasei, se er a kngar er a delongeliu e ak kmal mlo feel er sel, you know, ak mlo omrit, me ak mlo medakt. Mlo er ngii sei kid el chelitechetul a Paulus el blo el feel er ngii er a ngar er a delongeliu tirka kid el Kristiano. Tirka kid el omerk er tia el ebangkelio. El ochotii sel uasei, me ng, you know, lak bo dultuil er a klisichel a chad me a lechub el klisiched el kirel tia el ureor. A Paulus a ngar tiang, e ng melekoi er tia kid el tekoi, e ungil a deruul el mesang sel verse 4 er tia kid el chapter 2, Romans, el uasei, me a kungedecheduch, me a kulisechakl, e ng dimlak kusbech a duch el omelekoi el ultuil er a llemesel a klalo. E bai milisiich a tekingek el ultuil er a klisichel a reng er a Dios. E sel verse 5 e mo encourage tirka el Kristiano el uasei, me kemiu a oumerang er chelechang el diak multuil er a llemesel a klechad, e bai ultuil. Ng osisiu el tekoi el mer kid, uasei kid a oumerang er chelechang. El klaumerang er kid, el ngar er ngii er a klengar er kid er chelechang, ngar er kid er chelechang, a dimlak lultuil a di a lultuil. Klisichel a Dios. Klisichel a Dios, a Biblia a kmo uasei, kid a, you know, a klaumerang a mei el okiu a tekingel a Dios. Okiu a ikel tekingel a Dios, kid a. Ng dimlak di klisichel, e mo oumerang. You know, bo lsebeched el melebedebek aika kid el tekoi, e dodengei el uasei, a Dios a mo ua klisichel. Sebechel el ngosukid, ngosukid, ungil, ungil. Sel ngeru el tekoi el ngar tiang. Me sei kau ko tang, sel a domes e sel lmuut el mo sel tia kid el text er kid, sel verse 22 me a verse 23. Ng uasei, te kmo te Hebrew, me ngak me ak dirrek Hebrew. Te chad er a Israel, me ngak me ak dirrek, dirrek. Te titiul a Abraham, me ngak me ak. Te mesiungel a Kristus, ak kora kebelung el omelekingek. Ng di ngak a lmuut el ngar er uchei er tir el mesiungel a Kristus. Uasei ak liluut el meringel el oureor. E liluut el betok el kora kelebus. E liluut el betok el chelebed. E liluut el betok el chelebed, e liluut el betok el bo kucherur a kot. A di mo sei kid. Aika kid a ikel tekoi el ngar tiang el Paulus a melekoi el kirel. You know, el Sel derenges aikang, e kede kora mo omtab er sel uasei, te mla er ngii a rechad el bous, uasei kemam a aika kid a ki mo. Aika kid a omesiungam el kirel a Dios me a lechub e ng ikelesia er a. Di, you know, a Paulus a kmal bleketakl aika el babilngel, me a dirrek el klengar er ngii el ngar. Klengar er ngii el ngar. Ka domes a bebil er a tekoi el dirrek el kora mo related el mei er aika el tekoi el domes. Ka domes a Philippians chapter 3. Ka domes a klengar er a Paulus, dirrek el meluches a osisiu el babier el related el mei er aika el subed. Kuk mo er tirke el Kristiano. Se chapter 3 er a verse 4. Mo tang el bak el oureng. Me sei, sel verse 4 el omuchel, sel verse 4, me sei ngak a ulterekokl el sebechek el mo oumera el ultuil er a uaisei el tekoi. A lengar er ngii a chad el omdasu el kmo sebechel el oumera el ultuil er a tekoi el meruul er a ikrel a bedengel, e ngak a lmuut el klou a mo uchul e ng kirek el omdasu. El verse 5 a uasei, a kulebotk er a ta el sandei er uchei er a kbechel. Ak mlechell el chad er a Israel, el chad er a kleblilel a Benjamin, el bleochel er sebechek el Hebrew. E a denguu er a otutel a llach er a rechad er a Judea, e ngak a mle Farisi. El kmal mle blak a renguk me a kuldechelakl er a ikelesia. E a denguu er a rolel a mo ungil er a rengul a Dios el okiu a otirkellel a llach, e ng dimlak a ta el telemellii. Di ikel rokui el tekoi el kulemasech el klungiolek a choit el di mo diak a belkul er ngak er chelechang el Kristus a uchul. El verse 8 er tiang, me sei, ng diak di le ikeikid el tekoi el merekong. A rokui el tekoi a diak a belkul er ngak a kulatk er sel lmuut el kmal klou a belkul el tekoi el kmo ak mo medengelii a Kristus Jesus el Rubak er ngak. Ngii a uchul me ak mla chemoit a rokui el tekoi. A kumes el di ua besbas. Me a mera el klungiolek a di mo Kristus. E ngak a mo cherrungel el chedal. Me ng dikea rolek el mo ungil er a rengul a Dios el okiu otirkellel a llach. E le chelechang e ak mla mo ungil er a rengul a Dios el okiu a kmo a kuumerang er a Kristus. El okiu sel roled el mo ungil er a rengul a Dios el ngii a uchul. E le kede oumerang. El verse 10, me sei, sel di ta el tekoi el soak el ak mo, bo kudengelii a Kristus, e bo kchermii a klisichel a okisel er a kodall el oureor er a klengar er ngak. Ak mo sel verse 12. Sel verse 10 a uasei, sel di ta el tekoi el soak a kmo, bo kudengelii a Kristus, e bo kchermii a klisichel a okisel er a kodall el oureor er a klengar er ngak. E bo kcharm er a ringel el obengkel. E bo kuaingii er a kodellel. Me ng mo sebechel, e ngak dirrek el mo mekiis. Ng diak kumasech er ngak el kmo ak mla kudmeklii tia el tekoi er a klengar er ngak. Me ak bla kmecherrungel er a ungial a blekerdelel. Ak melemolem el meduch a renguk el mo melai er sel nguked el ngii a uchul me a Kristus a mla ngoikak. 13. E kemiu el odam er ngak, ng diak kumdasu el kmo ak mla nguu a di ta el tekoi el kuruul er ngii a kmo kubes a ikel mla mo merek el tekoi e mo er a ikel bkul er bab el sebechek el kirel a ikel ngar medad. Me isei e ak remurt el melemalt el mo bedul sel ulterekokl el tekoi el kirek el mo er ngii el kirel me bo knguu a nguked el ngii a okedongel a Dios el okiu a Kristus Jesus el mo er sel meral klengar. Kid, sel verse 15, me sei kid el rokui el mla mo uldebechel er a tekoi er a reng a kirel el uaisei, kirel a uldesued. Kid el rokui el mla mo uldebechel a klengar er kid el okiu a reng a kirel el mo uaisei. Ia, ak kora omdasu e tia kid el tekoi el rudam el uasei, a Paulus a uchul me ng kmal el donguiu a klengar er ngii el uasei ng mlo chuarm el kirel el ebangkelio e dimlak el give up, dimlak el bo lemesaul a rengul me a lechub e bla lekbit er tia el ureor. Because sel uldesuel me a klengar er ngii el rokir a mle chemau a Kristus. Mlo diak a ikel rokui el tekoi me a klungiolel el ngar tia el klengar er ngii er tia el beluulechad, a ikel di mlo diak a belkul e sel ngar tia el kmo sei, ak mlo mes a ikal di ua besbas. Mlo diak a ultutelel er ngak. A ikel chetengek el chad a omes er ngak, e kmo sei ngkang a Paulus el mle Farise me a ikel rokui el bilas a Paulus el ngar tia el kmo sei, aikang a di mo diak a ultutelel. Er a ngerang, el uasei, ngak el mo medengelii a Kristus. Me ng klou el challenge el rudam el mer kid el uasei, a lsekum kid a soad el mera el mo mesisiich a klaumerang er kid el oltirakl a Dios, e tia kid a teletelel. Bo lsebeched el focus el kirel a Kristus. Le sel ngar er a Hebrew el kmo sei, mngai a osengiu el mo er a Kristus, ngike el uchelel e ulebongel er a klaumerang er kemiu. Ngike el uchelel e ulebongel er a klaumerang. Ngka kid ngike el klisichel a klaumerang. Ngka kid ngike el klisichel a klaumerang er a Paulus a uchul me ng millemolem el meruul aika el rokui el tekoi, e lak de bo menguiu er tia el text er kid el mo er eou, e ng mo mes aike el rokui el tekoi el Paulus a mlo deruul er a chelsel. Ringel. Ka bo domes er sel ongedei el point er tiang. Me sei a ringel me a ongarm a meketeklii a klisichel a klaumerang. A ringel me a ongarm a meketeklii a klisichel a klaumerang. You know, a lak a ringel me a odechelakl me a lechub e ng, you know, ongarm le kora klengar er kau, e ng diak lobetakl a klengar er kau el uasei kau, you know, me a lechub e diak. Sel rullii me ng, rullii me kede mo bleketakl el uasei kede mera el chedal a Dios e mesisiich el oumerang, sel lsekum kede mo soiseb er a chelsel aike kid el ringel. Dios a. Okay? Me sei me a ringel, ongarm a meketeklii a klisichel a klaumerang. A dois a bebil a tekoi, dirrek el dongesukid el. Kede mo er tia el text er kid, e bo domes aike kid el bebil a bades. Kede mo er sel verse 24, el mo er sel. Ng uasei, mle eim el 39, sel 39 el ebed er a chimorir a rechad er a Iudea. Mle edei el mechelebed er a kerrekar er a rechad er a Rom. E mle ta el kubet er a bab. E mle edei el kim ngar er a diall el mo obeu er a daob. E mle ta el kesus me a ta el llomes el di kim mungtitakl er a daob. Bai di sel omerolek e ak mlo erur a ringel er a imui, me a ringel er a remerechorech, me a ringel er a rechad el kim ta el chad, me a ringel er a rechesentael, me a ringel er a chelsel a beluu, me a ringel er a chelsel a oreomel, me a ringel er a daob, me a ringel er a rechad el diak lemerael el bebil er kid. Ak mle meringel el oureor, e mlo chuarm, mle betok el diak a cheliliuek er a klebesei, e mo songerenger e meched a renguk. Mle blechoel el mo diak a kelik, e mekerasem. E kid a mle blekerdelel a. el llechul tia el ebangkelio. A kumerang el uasei, ak mo tia el ebangkelio dimlak el loruul er ngii a Paulus, e ngka dimlak el bo lsiseb er aika el. Le bebil er a taem, e a pastor er ngak a oker e ngar tia me ak di dulii tia kid. Kid ngera me kede di mo soiseb er aika el ringel er a bek el taem? A lechub e kede kuk mla overcome aike el bebil, me ng dikea bo dosiseb er aikang, e a lechub e aika kid a bebil a tekoi. Me ak uasei, as long as kid a kongei el mesiou er a Dios e ngar er a chelsel a ministry, e aika el tekoi a blechoel el mer. A lsekum a ringel a eko er kau, e mo diak el kmo sei kau, el kau mla rullii a telbilem el oltirakl a Dios el kirel tia el berkel. Aika diak el sebeched el avoid. As long as we decide el uasei, ak ngar tia kid el teletael er a klengar, e mla tibir a renguk el mesiou er a Dios e oltirakl a Kristus, e aika el tekoi er a ringel a, of course, ng mei. Me rudam, bo lemesisiich a klaumerang er kid, e bo lungil a renguk. Le ng chelsel aika kid el ringel el ngar er a chelsel, e ng smisichii a klaumerang. A lsekum ng diak, a lsekum ke kongei el, you know, lodols er a Rubak, lodols er a Rubak, diak, diak, dirrek el kau a sebechel el mo sebechel. You know, sel bo nguu tia chapter 12 er a lemong, e mo melekoi a Paulus a ikel. So, miluluuch el mo er a Rubak el uasei, cheroid aika el. You see, a Paulus a dimlak lues a ikel purpose er a ikel tood el mera, a ikel ringel el mera. Di mle kerang e bo medengei el uasei, ng ngar er ngii a moktek er a Dios a uchul me a Dios a mle allow aikei. El sel a chelitu. El sel aika kid el chelitu er a Paulus, ng mlo sebechel el mesa sel uasei, ng okiu aika kid el chelitu. A debo er sel Jakobus er a sel kot el klou el bliongel sel 2 el mo er a 4 el bas, me sei aika kid a ikel tekoi el lolekoi a kuk ikel James el milluches er tia el babilngel el mo tirke el. Me a sel rudam er ngak, bo lungil a rengmiu sel obo mecharm. E le kom medengei el kmo sel di mo oumerang el outekangel aika el ringel, e ng mekerang, e ng merael el mo meduch a rengmiu. Molemolem el outekangel el mo er a ulebongel. Me bo mungil el cherrungel, diak, me a diak a ngelsongel. Ngera sel longetmokl er ngii aika kid el tekoi er a klengar? Ngera sel rullii a chad me ng mo ulsemuul e ungil el ngar er a medal? Aika kid el tekoi el omes a. Me sei di mo outekangel el oumerang. Molemolem el outekangel el mo er a ulebongel. Me bo mungil el cherrungel el diak, me a diak a ngelsongel. Aika kid a moktek er a Dios a uchul me ng allow aika el ringel el mei er a klengar. Me ng ngar tia el uchul tia kid el James el kmo sel rudam er ngak, bo lungil a rengmiu sel obo mecharm er a bek el bedengel. Sel ngar tia kmo sei, ng diak di el, you know, kmal di ikel specific er ngii, no. Bek bedengel a ringel. A meklou me a mekekerei, me aike el rokui, maybe ng dirkak el dom experience er a klengar er kau. Sel ngar tiang e melekoi aike el rokui el ringel er kau me ngak. Okiu a chelsel aika kid el betok el ringel. Sel kora di soak el mo dulii el dirrek el mo sel verse, sel verse 27, 28. Ng uaisei, kede mo mechei a lmuut el bebil. See, aika el bla lebas a Paulus er tiang, a diak di le kaikid. Aika el lmuut el bebil a tekoi el Paulus a ngar tiang ng uaisei, kede mo mechei el kuk bebil a tekoi, ng diak el include er aika el bla kbas. Di sel tekoi el lolekoi er ngii a Paulus el ngar tiang el dirrek el ungil a desang el klou a ultutelel a kmo sei, ng di sel kmal mle chuarm a renguk er ngii a sebekreng er ngak. You know, a Paulus a mle chuarm er aika kid el betok el odelakl me a ringel el bo lsiseb er a chelsel. Di sel kmal, el Paulus a mle chuarm a rengul el kirel me a uldesuel el kirel, maybe ng dimlak a cheliuel er tia el, aika kid el, kirel tia kid el tekoi. Sel uasei, ikelesia er a Jesus Kristus. E le ngar er ngii a ikel bebil er a babilngel el dirrek el dongu er ngii a Timothy el kmo uasei, sel kurael. Kau Timothy, sel kurael ngike el cheraro a soiseb er a chelsel a ikelesia el mo melasem el menguid a klaumerang me a lechub e ng metimer a rechad. Mo betok a ikel babilngel a ngar er a babilngel a Paulus el mo er a Timothy, remind er ngii. Me sei, mark er tia kid el tekoi el uasei, se er a uriul sel. E a rechad a mo turn away from the truth, te mo cheroid er a klemerang. Te mo sorir el di osiik a ikel di sorir el tekoi el orrenges. Mo diak el ko Dios. Te mo oltirakl er ngike el mengedereder a ikel mekngit el reng el ngar tiang. Te ngar er ngii a me soiseb er a ikelesia el omerk er a diak el, you know, a klsuul el osisechakl. E tia kid a mle lengelel a rengul a Paulus el kirel a ikelesia. Tia kid a mle lengelel a rengul a Paulus el kirel tirka el Kristiano. Uchul me ng ngar tia el verse 29 a kmo sei, ng techa ak mo mechitechut? Dirrek el di ua struggle, you know, mo oberaod er aika el sel kulatk er a ikelesia, sel kurael e a cheraro. You know, sel kumes er ngii el tekoi el ngar tiang a sei, me ng a ngerachel el klou el kirel a ikelesia er a Jesus Kristus, sel uasei a leaders er a church. Olsebechir el kerekikl. Tib er a ikelesia. Tib er a Dios. Aike el ngerachel, Dios a mla mo ngerachel. Kirel omtebechel. Kora mla tia ikel tekoi, Jesus a mlo el mo er a Petrus er a uriul. Er a sel bo el, er a ngai, aike el tekingel a Jesus el mo er a Petrus, e edei el times el omerek el Petrus, kau metik a rengum. E a tekingel a Petrus el mo er ngii, oi Rubak. Ongeru el tekoi e ng lmuut el omerek el osisiu. Petrus. Oi Rubak. Oi Rubak. Sel mo me ng edei el taem a Paulus a mle, a Jesus a lmuut el merek a osisiu el tekoi el kmo sei, Petrus, ng betik a rengum er ngak? Me a Petrus a longelang. E tia ua ongedei el taem el osisiu, you know, osisiu el tekoi el Jesus a melekoi er ngii. E sel rudam a kumes er ngii el uasei, a Dios a mle soal a Petrus a lsal kmal mo ungil me ng kmo sei, no matter what, ng di bltkil a mo ngka el Petrus a diak a ngodech el sebechel el mo, ei, kirel a bltkil a renguk el mo cherrungel el kirel a Dios. Sel at the end er a Jesus el kirel a tekoi, e kmo sei, mo mekang. E sei kid a kumerang el uasei sei a responsibility er a rechad el tir a oungerachel er a ikelesia er a Jesus Kristus. El uasei a kot el tekoi el kired el mo blak a rengud el kirel, a sel uasei, kede betik a rengud er a Dios, kede betik a rengud. E tia kid a mle lengelel a Paulus. Tia kid a mle charm er ngii a Paulus el kmo sei, you know, a ikelesia er a Jesus Kristus mo ngerang, sel temek. E kid a medengei, kede mesuub er sel ngar er a ongeru el Timothy er a sel chapter 4, e ng mo mesaod a ikel tekoi a Paulus el mo er a Timothy el kmo sei, mermang sel belsechel, ngak a mo merael. Ak mla lurtii a rurt, ak mla, you know, I fought a good faith, a good fight, you know, of faith. I finished the race. El a sel groner a klengar. Mo er ngii a taem er a klengar er kid el rudam, aika kid el tekoi. Mo er ngii a taem er a klengar er kid e kede mo ua klengar er a Paulus, aika kid el tekoi. Kede mla ruul tia ruul. Kede mla rokui a ikel rokui el requirements el Dios a Me sei, sel chapter 4 er a Second Timothy. Me sei ak mengelechel er kau el medal a Dios me a Kristus Jesus, el ngii a mo oukerrekeriil er a di chad me a remla mad. Me sei, ak mengelechel er kau el ngii el Kristus Jesus a lmuut el mei el mo dengchokl er a kingall er a kerrekeriil el king. Me ak dmu er kau el kmo molisechakl er a ungil chais, di blechoel el olisechakl er ngii el ungil besul me a lebelsechel me a lak. Mo llach e mo semechokl e mo lisiich a rengrir a reumerang el oba klengar er eou el reng el olisechakl. E le ngar er medad el klebesei e a rechad a mo diak el utekangel a rengrir el orrenges er a mera el osisiu. Te bai mo sorir el orrenges a bek el bedengel a ngodech el osisechakl. Me te mo olechoud er a rulisechakl el chad el tirke el di mo melekoi a ikel sorir el orrenges. Te mo mengeroid er tir er a mera el osisechakl e mo chemau a delebochel el cheldecheduch. Ng di kau, el verse 5, a sei, ng di kau di blechoel el ultebechel mo outekangel er a ringel e mo merek er a ungil e moruul a ikel rokui el ngerechelem kau. El verse 6 a sei, e ngak a mermang a belsechel el bo kmodang. Mo a kirek el tuobed er tia el klengar. Ak mlo er sel bkul er bab el sebechek er a klaidesachel. E mla a rokir e di mla kuiit a llechul ngii el klaidesachel. Chelechang e a keroner a lemalt a Rubak el melemalt el oukerrekeriil a mo meskak sel sils el diak di le ngak el merekong, dirrek el mo mesterir tirke el rokui el mle betik a rengrir el melatk e mengiil. Ngar er a kelebus. Ikel uriul el babilngel a Paulus er a uchei er a lebo el sel ngar tia el ungil desang er a Rudam a kmo sei, molisechakl er tia el ungil, ai, tia el tekingel a Dios a ungil belsechel. Di molisechakl. Ngar er ngii a rechad el mo hate er tiang, mo diak sorir el orrenges er ngii. Te mo osiik er a rechad el mo melekoi a ikel di tekoi el sorir el orrenges. Di kau el mesungel a Dios. Kom ultebechel a Rudam a isei el tekoi el bo lsebechel el mo metik a ikei. Olengit a Rubak el omekngeltengat aika el tekoi. El olisiich aika el tekoi el bo lsebechel el mo melisiich a klaumerang. Aika el tekoi el reng er a Dios a mo mengetikaik er kid el kired el kudmokl el smechokl a klengar er kid. Bo lsebeched el obedient to God. Bo lsebeched el olengesenges a reng er a Dios. E de allow er ngii me loureor a klengar er kid. Bo lsebeched el msa er a litetud. Ei, aika el tekoi a medung. Sebeched el ngar er a nglunguchek el mer kid. Dios. Aika a tekingem el Rubak el Dios. Dirrek el Rubak. Bo er sebecham el Chedam el Dios, merael. Di mo ureor el ngar er a tekingem, di mo ureor, di mo ureor el Rubak el mo melemolem. Di mla mo osisechakl a urerel a ebangkelio. Ng ngar er ngii a mo dubech. Betok el chad el ua. Tia a beluulechad el rokir e Diak a ngodech el tekoi el sebechel el osobel a klengar er tirka el chad. Tia el sel bo loumerang aika el tekingem el Rubak, e bo loumerang er a Kristus Jesus, ngike el di ta el uaisei el mle el lolekoi er ngii a Pastor Ryan er chelecha el tutau, le bo el tia klungel a rengul a Dios. Tirke el rokui el mo oumerang. Diak el bo er ngii. Dios a dimlak lodureklii a, dimlak mo dureklii a ngelekem el mer tia el beluulechad el me loukerrekeriil. Blai mlei. Chedam el Dios, me ak kmal olengit el uasei, a lsekum te ngar er ngii a ngar er a delongelam el dirkak el mo tia el tekoi. A lsekum te ngar er ngii a rechad el remenges aika el tuobed el Rubak e dirkak el merek a klengar er tir el ngar er medam. Chedam el Dios, er chelecha el taem el dirk louterir ngar tia el beluulechad. Sel once el obut a Ngar er ngii a rechad el oumerang a kelsuul el osisechakl el uasei, ng dirk ngar er ngii a techellam er a uriul er a kodall. Chedam el Dios, a tekingem a bleketakl, me ak kmal olengit el uasei, bo lsebecham el mo oumerang aika el tekoi el uasei, a klengar a di tang er tia kid el klengar el kim ngar er ngii. E di mo prepare. Ke mla promise el ngar er a tekingem el uasei, e a lsekum aki mo oumerang, e aki mo soiseb, e a diak a ulebengelel. Again, ak kmal, tiang e kmal, uasei Rubak, tirke el bebil er kemam, me a lechub e tirke el co-workers er kemam, Aike el volunteer el Rubak el omtechei er kemam. Tiang, ak